Baengh orn nyei mienh muoz-doic duqv buangh loh. Iu-Mienh fun channel zorqv yietv taux zunv mienh muoz-doic baengh orn nyei muonz aqv. Ih hnoi mingh hei. Mingh hei maaiz ga'naaiv nyanc, mienh muoz-doic, caux jienv mingh mangc gaax. Maaiz wuom. Maaih wuom hopv maiv loh. Zuqc mingh maaiz wuom hopv. Lungh yaac opv daaih opv, maiv haih jaa lungh duih mbiungc nor, mienh muoz-doic mangc gaax naaiv aac. Feix fuc aqv. Mv hitv naaiv zien-zien gaengh hmuangx lorqc. Lungh opv. Mangc daaih daaih haih duih mbiungc naaiv. Caux jienv mingh mangc gaax. Caux jienv mingh mangc gaax, mienh muoz-doic dangh gaax maaiz duqv nyungc nyanc oc. Cie dorngh dorng cuotv, mienh muoz-doic, nyei ziangh hoc naaiv. Mingh da'laatc laatc duqv mbuo ganh mingh nor, janx jienv mingh. Mv hiuv loh. Benx mingh laanh se koi jienv oc. Ziux deix naaiv yie mbuo nyei laangh qangx jauv bun meih mbuo mangc. Zuqc caux jienv mangc, mienh muoz-doic caux jienv mingh. Za'gengh maaiz duqv mbu'ziex wuom mbuo. Maaih camv lorqc, maaih camv bouh mv dongz. Lueic, oix nyanc nyei lorqc, mv baac lueic ni, oix hopv nyei lueic. Gengh maiv maaih daaih mingh maaiz deix hnangv naaic, mienh muoz-doic, lungh ndiev naaiv. Taux deix loh, mienh muoz-doic, taux ndau hei deix loh. Caux jienv bieqc gu'nyuoz mingh. Bieqc jiex norm hei wuov, mingh maaiz wuov. Wuom hopv, maiv wuom hopv, mienh muoz-doic. Caux jienv mingh mangc gaax. Namx nyei, muoz-doic. Naaiv namx hoc. Caux jienv mingh mangc gaax, dangh yie maaiz duqv nyungc fai. Wuom maiv baac qiemx dingc, mienh muoz-doic. Maaiz nzunc lauh lauh daaih maaz. Daic mbuo hopv daaih, daic mbuo hopv camv daaih ninh se hnangv naaiv, muoz-doic. Naaiv yie bieqc norm hei gu'nyuoz naaiv. Bieqc gu'nyuoz dangh gengh maaiz duqv nyungc wuom, haiz maaiz duqv mbu'ziex longx wuom aqv. Bieqc gu'nyuoz daaih muoz-doic maaiz janx nyei biauv nzimv naaiv. Ih hnoi 50 cent nyei biauv nzimv naaiv. 50 cent. Bieqc taux gu'nyuoz daaih. Dorngx wuov jiex nzengc, mienh muoz-doic, yaauc nyei naaiv. Nyungc biouv, mienh muoz-doic, naaiv mv dungx gorngv ninh gox naaiv. Mv dungx gorngv ninh gengh zuoqc naaiv, janx guai hietv naaiv kuv lorqc. Zungv zueiz deix. Fai jiex mangc gaax wuom nyei haic. Jiex mbuo mangc gaax. Maaih ga'naaiv nyanc longx nyei lorqc, mienh muoz-doic naaiv. Gamh zaiv biouv dongh naaiv loh, mienh muoz-doic. Zien mbuo gamh zaiv biouv. Mv deix naaiv maaic ov ging gouv naaiv. Mangc gaax jai ging gouv nqoi yangh mv baac nziouv maengx mv daaih maaic, mienh muoz-doic naaiv. Gouv biouv naaiv. Mv deix naaiv maaic dungz orv, maaic aqc orv, maaih jiex mingh zorqv wuom haic. Dorh zoqc mingh camv haic nyanc mv zeiz. Naaiv orv dorng huaav nzengc, mienh muoz-doic naaiv. Orv yaac jaaix dingc oix zanc naaiv, mv zeiz zanc. Orv janx yaac hngaqv ziangx, mienh muoz-doic, nzuonx mingh za'zouv naaiv buatc nyei. Orv janx tengx dorh ziangx nzengc aqv. Deix jiex mingh zorqv dangh wuom. Orv jaaix dingc, mienh muoz-doic. Nzunc hnoi mingh lorz wuom, mv baac wuom nyei haaix. Where's the water? Water on this line? Okay, right here. Wuom mingh naaiv, mienh muoz-doic. Naaiv. Wuom daaih naaiv loh. Longc nyungc naaiv. 35 gorngx naaiv. Muoz-doic. Naaiv. Daaih. Zorqv tangx gorngv deix ga'naaiv maah. Gaeng. Hnangv nor hieh diuv lorqc. Nongc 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 jiex. Wuov nor hieh diuv lorqc. Wuov nor zoux haaix mborqc. Aengx nongc norm. Hieh norm liuz. Duqv wuom nyei muoz-doic nzuonx. Cuotv loh. Hnangv mv zeiz ndortv nyei. Ih hnoi duqv daaih mi'aqv loh. Maaiz duqv wuom daaih loh, muoz-doic aac. Maaiz duqv biei longc wuom. Juangv haic muoz-doic. Ndau jaax ndunh naaic zong duqv jaax cie. Namx hlo muoz-doic, njunh daaih njunh nyei. Ih dapv daaih wuom. Dapv daaih wuom ndaangc namx aac. Ih dapv daaih wuom muoz-doic. Saaix wuom. Dapv wuom lo mienh muoz. Maaiz duqv, maaiz duqv biei hnoi muoz-doic maaiz camv, bouh mv duqv. Piou ndortv nzengc loh. Hopv maiv jiex hnoi nzengc loh muoz-doic naaiv. Zoux jienv nzengc mi'aqv zuqc, aengx zuqc bouh cueiv nzunc. Ziangx loh. Dapv ziangx loh muoz-doic. Fongv naaiv ga'naaiv henv ndau haaix. O, cuotv zuqc muoz-doic. Mv dungx heuc jiex duqv norm lorz heuc jienv naaiv leiz. Jiex cie daaih mi'aqv loh. Nzuonx biauv loh mienh muoz-doic aac. Taux ndau daaih loh. Nzuonx biauv maaih zuqc bouh wuom cuotv. Njien norm hmuangx aqv. Biaa dimv aqv mienh muoz-doic aac. Hnoi faaux faaux njiec daaih jauv. Naaiv mbuo biauv-hlen jauv aqv, jaax mingh zorqv ndie, kuv ndie. Mangc gaax lungh opv nyei mienh muoz-doic aac. Duqv ih hnoi fai, nqaeqv ih hnoi mv duqv mbiungc fai. Nqaeqv zinh hnoi, ih hnoi duih buo biei hnoi, dongh duih fai duih, dongh hitv fai hitv nyei duih. Mv baac aqc hnoi caux ih hnoi nor mv duih lorqc mienh muoz-doic. Za'gengh hlorngx mi'aqv loh. Gengh mienh muoz-doic, nzuonx yiem daaih buangh mbuox biauv. Taux biauv daaih loh mienh muoz-doic. Taux biauv daaih namx gorngv buatc yie zuqc bouh dangh wuov, bienh naaiv wuom cuotv. Caux jienv mingh dih bienh naaiv wuom oc. Buatc nzangc si cuotv naaiv aqv. Bouh mienh muoz-doic, mv zeiz hec zuov. Bouh dangh wuom. Gorngv la'guaih zoux naaiv, hopv naaiv ziouc nor nyuuv lorqc, bouh naaiv nyaah njiec nzengc lorqc. Bouh nzunc, bouh nzunc hnyouv sie nzengc mienh muoz-doic. Bouh norm naaiv, bouh i norm duqv duqv yaac mv zeiz. Nzunc norm, nzunc norm. Gaux se loh. Se gaax. Nyei hoc, baac zingh gorngv naaiv zengv hungh hec sic. Bienh ziangx wuom nzengc loh, mienh muoz-doic, hmuangx loh. Ih zanc naaiv hmuangx, hmuangx nziouv gorngv mv fungc loh. Benx ziangh wuom nzengc. Maaiz biei nor, maaiz camv maiv ba'zeic bouh. Hopv nzengc maaih maanc mingh maaiz. Lungh opv opv. Buatc haaix diuh mbiungc nor, mv baac hmien mienh muoz-doic. Naaiv lungh duih liuz mbiungc nor gaengh ka'ndau njang njang mienh muoz-doic maah maah. Naaiv yie nduov biauv-hlen naaiv. Yie mbuo nyei la'fapv tongv dongh naaiv oc mienh muoz-doic. Njang hnoi janx daaih tor, ih hnoi mbuo zuqc bouh cuotv daaih, njang hnoi nor daaih tor mbuo fapv tongv haaix nor naaiv. Naaiv Meiv Guoqv nyei mienh muoz mouz dauh zuqc naaiv zoux nzengc mienh muoz-doic. Duih liuz mbiungc gaengh ka'ndau njang njang naaiv ndau buatc yaauc gau mienh muoz-doic. Zuqc gorngv waac loh. Yaauc gau mv fungc loh. Namx nyei oc mienh muoz-doic, zanc mv baac mingh haaix ndau zuqc lorz lui-jorm lui-siouv zuqv jouv. Mv zuqc bun gaengh zuqc buov haa wuov, buov haa deix naaiv ga'sie aqc haic mienh muoz-doic, hnopv korqv korqv naaiv nor, kouv haic mienh muoz-doic. O, ziangx loh muoz-doic. Ok muoz-doic, norm clip yie buangh mbuo nzengc jiex naaiv oc. Laengz zingh mbuo guangc coux mangc, bun mbuo mangc nyei mienh dauh dauh sin zaangc waac siangx baengh orn nyei. Laengz zingh mbuo zatv like, laengz zingh mbuo zatv share, bun mbuo zatv like zatv share mienh dauh dauh sin zaangc waac siangx baengh orn nyei. Maiv zei maiv naanc, dauh dauh maaih njien-youh, dauh dauh maaih baengh orn. Bueix njiec duqv nyaanh cin, jiez sin duqv nyaanh waanc, juangc jiem yaac duqv, corc nyaanh yaac heh. Juangv yaac juangv mienh muoz-doic. Hnangv naaic, buangh mbuo nzengc jiex naaiv loh mienh muoz-doic, maaiz wuom nyei jauv aqv. Liuz buangh mbuo dieh norm clip oc, baengh orn nyei mienh muoz-doic zungv.